O Nathong. O nini bwsano naiphidi. O nini changtamno naiphidi. O ma. O nini changtamno di songwi tongsujak naiphidi. O Nathong. O nwngbo bwsa maya nangliya na. Rangchakni takhuk tei bukhuksong Rakesh bai je bini salik khoroknwi khlaiwi langma arimani Bisramganj National High Road o je Churilamni je o laharono je langma arimani. O arimani chini takhuk Rakesh ni nukhungono chwng phailaijak twrwk twrwk phadi. Obo wngkha chini takhuk Rakesh ni nok. Bo nogo tongo samung humung rok khlaiwi rubber rok rawi kwbangma eko borokni rubber rok je pherewi sidok lamjak. Hwnkhe yango borokni nok nukhung rok bebakni ko family mani kwlwk sasa khlaino borok nok nukhung khlai tongo. Tabuk ang borokni nokni borok bini buma hai khe ba bupha hai khe ba bihik chini takhuk Rakesh ni bihik bai ang kok lamsawi norokno kok share khlaiwi phunuknai norok nai tongdi. Hambai. Khapangni takhuk tei bukhuksong thanai sal kisa swkang, 25 tarik Sonibar o salo Churilam je lahar je pati laimani je Bisramganj je thangmani lahar kotoro National High Road o lahar patimungo je langma chomani bini nukhungo chwng phailaijak chini takhuk Rakesh ni nukhungo. Bini family ni eko wngkha Rakesh ni bupha asol, hwnkhe obo khe bihik Rakesh ni. Hwnkhe bihik baino chwng koklam salainai, buini khuktwi tamo bobo hai rok khwnakha, bobo hai khe thwikha, bobo hai khe langma chokha. Sagari nwng Rakesh ni bihik ba, bung se kisa sagari nini? Siyari Debbarma. Siyari. Umor rok bwswk wngkha nini? Ani 22 years old tong. 22 na? O salo bobo hai khe langma chokha, biyango thana hwnwi thangmani tabukni logini Rakesh. Ang kisa sagari. Bwkhanai rajakna hwnwi thangmani. Bo jaga o? Bisramganj o. Bisramganj o? Sabo bai thang bo? Thangmale saichung thango nokni. Saichung thango? Hwnkhe bini logi tok mane nini hanukjwk da kwlai bobo tong hwnkhe ba? Borok abo olo malai si thanglai nogo. Obo hai de? Malai lai thanglai khna ta? Bo bwkhanai rajagwi phai nogo kiphilkha. O nogo kiphilma somoio ang sai rohorjak, ani account boi twi hai di do, bwsani birth certificate swnamnani hinwi. Tei kisa khorang tongdi. Hwnkhe ayang nogo habwi phaidi hinwi samani ayang nogo sogwikha bo. Ani bahanajwkno sakha. Call khai. Ni kumui thangano account boi rok nai rohordi bini ri rok. Bini pen rok. Kumui bag da tuphai. I tuphaio. O. Rakesh nogo habiya lama o ta lama o dego. Nogo habiya ta ayang nogo. Khe bini sali tunna thangkha. Kumui nwng tamo hor hor nogo thani kwkhwi bwsa gwnang. Hor hor ta berai di. Nwng chuwak nwngjak rok kumui. Nwngjakya. Aw nogo thana akon dati. Rakesh nogo phaikha kiphilwi. Pura to nogo phaiya. Lama o dego ta. Lama o dego. Hwnkhe ang ani kwkhwino call khaikha. Call khai swngkha, "Nini kumui da thangkha?" "Thangkha bai." "Ama bai kok kisa sa rwdi." Hwnkhe ama bai sakha, "Ama tei thangkha Rakesh." "Thangkha bwle sogwi ya ta, thangma logi logi da sogwi no," hwnwi sao. Hwnkhe ba tei thangkha hwnkhe ba nogo sokpaiya no hwnwi call khailiya. Tonwi rwkha ta. Phungni koita o nokhormani borok? Phungni 10ta o nokhorwi thango. 10ta o? Laba rok rawi mai twi chaya thango Rakesh. O khali se nokhorwi thango. Bwsano bamwi kwlangwi thango nang dati mai chadi hwnwi. Puisa thangmani ta na, o khali? Mai chaya. Ol khe nwng bo hai khe sai mankha? Hwnkhe naisingwi tongmani nogo sokphaiya. Hwnkhe logi rok malai si. Agi bo logi rok malai khe kisa hor rok khe sokphai nogo. Nono tamo hwnwi sai kwlang Rakesh? Bwkhanai rajaknai hwnwi sai thango. Bwkhanai rajaknani na? Tei kunu kok saya? Tei kunu kok saya aswk. Je adino kok ma sama simi na? Bwkhanai rajaknani hwnwi. Nogo sai thang bwkhanai rajagwi ang dati phaiya do hwnwi. Bwsano bo bamwi kwlangwi thang, "Ri chumwi tongsok di," hinwi hino. Babano, "Ri chumwi tong di, ang naina muchungo," hwnwi. Bwsano twi tukurwi ri rok chumwi tong sajak ta ang. Phai naiphai thung hwnwi. Oroni se naisingmung se sokpailiya nogo. Hwnkhe olo khe boma khe sai mankha? Ulo hwnkha hwnkhe call sokpai kheno kaka ni ro, kaka nogo phai sapaio. Bo time rogo sokpai kheno? Aphuru 11ta rok baji khana kaka sapaima hwnkhe. Tamni sokpai khe call? 10ta o. 10ta rok. Sokpai khe call? Rakesh kwrwi kha hinwi sao. Hwnkhe ang bo ma baba nogo se phai tongo. Biyang thangwi kwrwi kha wngkha. Hwnkhe ang ani kwkhwino call khaikha. Call khaima se bini phone o wansa se romo. A wansa no nwng sabo hwnkhe ang tamo wrong number da call thangkha hinwi tong. Hwnkhe ang khe hino nwng a phone malik ni sabo hwnkhe ang khe. Nini kwkhwini bumung khe tamo? Risa Debbarma. Risa. Nini kumui ni logi ta na? Bini kumui bai thango. Nini nwsai ni logi ta? Hwnkhe? Hwnkhe ang khe ani kwkhwi a jaga logi se kwrwi hin sai, logi kwrwi na hin tong ta. Bini phone o amo ta wansa romwi tongkha hin tongo. Swngkhornani ta bini kumui. Kwrwi kha se nwng khe bo sana bagwi call khaimani ayang nogo. Nini kumui kwrwi kha hinwi. Bo se a jaga bobo tongo, bo se swkang langma cho hwnwi khwnakha. O na bwsaino kwthang tongkho hinwi khwnamani basi wano hinwi tongo. Khe ama song doro khoro thalaikha. Rakesh no kwthang phirogwi phai phirani hinwi tong ta. Khe borok doro khoro thalaimani ang to logi thangya bwsa kwlwi gwnang ba. Ama song thalaikha babu song. Tamoni khwnakha ulo khe? Ulo borok kiphilwi phai sapaio kisa kwrwi kha hinwi. Bono dead body se phunukya pho bini. Tamoni bagwi dead body phunukya bo? Sabo naina thangmani abo nini babu song? Naina thangmani phunukna saya phung ai naiphaidi hinwi saphu. Tini horo phunukliya hinwi. Dead body room o se bono dai tala ri rijak phu. Oh, mane langma chokha, ekdom soi soi langma chokha hinwi. Hai de? Naikhe choya kho. Borok khe chokha hinwi dawi tala rwi chokha hinwi ama songno sai rohorwi phunukna se soiliya. Emni last room o khe tala rwi tongkha ta? Phunukna soya ta thangmani nokni borok na? Phung ai se naiphaidi hinwi sao. O ani bwsai. Hwnkhe nini bwsai to samung rok tamo khai tongmani? Nogo no labour rok rai tongo. Nogo se labour tong hwnkhe bai. A phungo labour raino nokhorwi thango. Nini chwrai khe bwswk koi mas rok wngkha? 1 mas kakha, mokol se nukya kho. Mokol se nukya kho. O bupha hwnjakmani se nukya kho, bo yakarwi thango bwsano. Omo thana swkang bamwi kwlangwi thango, ang dadi pheno baba hinwi. Nogo se kiphilangni, ai khe bwsano doctor phunuknani hinwi sai tongmani. Omo bo se langma chojak khe nogo kiphil sio. Khapangni takhuk tei bukhuk chong. Ao, belai kheno kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili. Obo belai kheno chini takhuk Rakesh je langma arimani. Bwsa mokol se nukya kho, swngcharno yakarwi ma thangkha, chwrai swkango no. Hwnkhe tabuk bihik tam khe tongsinai. Nukhungo bwsa bwtwino tam khe bo twiwi life bini jibono bo bahai khe unukti khlai sinai. Khe tabuk obono tabuk swngmung. Khe tabuk bupha baino koklam salai nai ano. Borok le tamo bo bahai uansugwi tongkha. Asol mani bupha Rakesh ni bupha bai ta. Belai kheno uanama singcha. Hwnkhe kaka yang tei kisa yang hai. Sagarni nwng le tamo bo bahai nugwi kha aphuru? Ang khe adino prothom call khlai phaikha. Phainai ang phano call khlaikha 10ta o, hwnkhe 10ta ni logi logi no chwng ayangni khobor banainai, ayangni thanani, Bishalgarh ni thangwi nai aro gari mankhe no chwng oro ni para ni gari mankhe no thangkha thanglainai. Norok koita o khobor mankha? 10ta o no. 10ta o, hwnkhe khobor mankhe no thanglaikha? Gari nainai thanglaikha chini yang ni gari ta. Thangkha koita o soikha norok? Chwng soikha adha ghonta pore no chwng soikha. Bisi nangliya oro ni oro. Thana sogwi chwng no khai direct sabo hospital o thani hinwi hospital o thangkha, hospital o thangmale, chini borok nugwiya ta, chini borok nugwiya, hwnkhe thana thang phidi hwnkhe thana thangkha, thana thangmale tamo hwn, phungo 10:30 o phai si teibo. Tamni se borok nongni last khe borok? Chini last borok, borok chwngno phunukya, sai se maya ang khai tabuk. Tamni bagwi abo phunukya abo? Abo le sai manliya ta, tamni bagwi phunukliya. 10:30 o. Norok mane hospital o thanglaikha kwrwi. Hwnkhe mane PS police nai mwthang jaga. Cycle bo malaiya, cycle maya, nukya, hwnkhe borok chini borok bo nugwiya. Cycle rok khe borok wngkha na tabuk? Thana o pho. Thana o mamang? Phone khlaimani thana hinwi sao. Hwnkhe aboni pore khe norok kiphilwi ma phaikha? Kiphilwi thana habwi na kiphilwi ma phaikha. Hwnkhe phungo ai koita o thangkha? chwng thangphikha phung 8ta rogo no thangkha thangma khai. 8ta thangwi nai naisingwi ma tongkha ta aro hospital o. Thangwi tamo wngkha? Hwnkhe kunu saya, chwng naisingwi ma tongkha. Naisingwi tongwi nai ulo chwngno ayang 1ta digi soi sakhi nakha. Soi sakhi nakha khaino bini abono wngkok baikha, X-ray khlai baikha, wngkok baikha hwnkhe chwngno thangsidi norok hinwi nai rohorkha. Last no twlang thangsidi. Last no twlang thangsidi, aswkno. Hwnkhe to je tabuk nwsla Rakesh ni logio tai khoroksa bo bini mane bihik ni sali no kwlai bwlwi na abo to. Hwnkhe sali bo tongo hwnwi khwnao. Borok khoroknwi no jagao no chwng gari kaisa phailaio. Tumani khai aro dead body rok ongkhor bai kheno chwng tukha. Ek loge kheno twi phaikha ta? Ek loge twi phaikha. Khoroknwi no? Hwnkhe borokno khe kwlangwi thangkha arono. Hwnkhe tai khoroksa mane bini salini bung tang kamo? Risa na? Risa. Bini umor rok bwswk rok na? 18 rok wngnai ta. 18 rok. Bo ki pori da tongkho tam bo hai rok? Abo le poriya na, poriliya na, yakar khana. Emne kaijak kha? Abo le semita aswk rok le. Kaijak, kaijak ya. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharnani muchung je tabuk bai khe accident tongmani, accident wngmani je o lahar je Bisramganj ni je National High Road Chuliram ni je lahar kotoro omo hai khe patimung. Kubun bosongni borok bo langma arikha hinwi khwnao, a dino no ekdin salsa no mane thutai laiwi. Abo le kubui da? Aborok chwng le, aborokno chwng semita. Ani borok simi arimani abo simi chinta nangwi tong ta hwnkhe. Tai kunu ya. Emni borok ki boro thangna hinwi thangmani aphuru? Abo khai boro thangma thangma ang saimanya ta khai ang swngkha, bwsano swngkha, bumano swngkha, ano borokno swngkha, swngma khai swngmani bwsano swngmani bwkhra rajak thang phu. Bwkhra rajak thang. 10ta digi rogo hinwi sao. Haino ta. Emni patimung khe bui da pherewi kwlang khana nai khe bo sak sak da abo khe accident wng khana bai bo. Abo khai bini sak sak da wngkha, abo le saimanya, tamo chwngbo mokol baithang bai nukya ba. Aswk ta. Mane bui da thutai rwi phaikha abo. Aborok chwngbo aswk mokol baithang bai nukya ba. Emne cycle khe khungsa ah jaga spot wng khana. Aborok chwng nukya ba, bai sanai ba. Nini bumung khe? Ani Choitro Mohon. O kamini bumung? Delsingpara. Post office? Post office hwnkhe Toksapara. Bolok khe? Chini bolok Nolsoro. Nolsoro na? Hambai. Khapangni takhuk tai bukhuk chong. Paithago haino hai bini bihik baino ang tai waisa pairwi rwsini pandano kok sawi kisisa. Hwnkhe belai kheno kha khamjaknai. Nokni je family buma bupha songrok bwsla langma ariwi tongkha Churilam laharo je National High Road je Bisramganj ni thakmani o lamao no bini spot wngmani ta mane thwimani jaga hwnkhe bini o kwthwi bini mane mangno phusu phunukya pho tain dino se phai nai phaidi. Hwnkhe nijini bwsa thwi tongmani ba abo to bo hai wngkha kwthang da tongkho langma kwthang da kwrwi abo to nainani dorkar bwlwi na mane borokno phunukjakya. Hwnkhe abo ki abo tam bobo hai rule abono tabuk swngmung. Bobo hai rule nijini bwsa accident wngwi tongkha hwnwi naina thangma se phunukjakya tain dino se last ekdom langma chojak no se yapharwi rw horo. Hwnkhe amo bomo hai rule wngkha abono tabuk swngmung. Hwnkhe tabuk ang bihik baino last o tai waisa kok sa phino. Mwnai hwnkhe sagradi tabuk nini nwsai Rakesh ni bagwi nwng tamo lukurokno kok kwcharnai bo to sak sak da thwikha naikhe ki bui da thungkurwi bono butharwi rwkha abo tamo bobo hai rok nini kwcharmung tamo. Bo chalok phano control rok tongo bini. Ang kanai ang saimanya de bihik. Bo chalok phano control tongo, speed phano chalok thung bini control tongo. Control khe chalok na, chuwak rok no nwng twrwng bisi. Bo aswk nwngya. A din rok nwngjak rok dang na? A dino nwngjak ya na. Kisa nwngjak ya ta na bo? Tai se bwsa bo kwlwi gwnang ba? Bo tani bagwi abo bwkhanai rajakna hwnwi ayang ma thangkha bo yang para o kwrwi bwkhanai rajaknai rok. Bo Bisramganj mang thangwi rajagwi o. Bo chalok phano bo control tongo. Bui da thutai rwkha na naki bo sak sak da accident wngkha na abo ni uansukma. Bui si phai thutai phaikha na bono. Bo control tongo. O bini a accident wngmani nukmani bo bwskang se sopaijak. Hwnkhe bini o ukuluk rokni ba tamo norom naram wngbaikha ba. Buisi bwtharkha na bini call sopai phuru bini langma se choya khu. Borok bo kwrak bo. Bo borok kwrak aswk datino bahai khe langma chonai bini. Langma choya khuna ta na, o call sopai phuru. Call sopai phuru bini langma choya khu, dati phainai phidi hini hinjak. Kwthang se nugwi kha ta na? Kwthang se nukha. Ang bwsai ang saiman tong, ang accident wngphuru kwthang phirogwi le phaiya hinwi. Ang kwkhwi no khe ang saimankha bo on the spot o jaga thangkha hinwi bini photo rok nukma baino. Haiphano ani bwsaino nai ang kwthang phaima hai ma tongo, phirogwi phainai hai. Ni kwkhwini bumung tamo kumo? Irisha Debbarma. Irisha bai Rakesh wngkha ta na? Ni kwkhwini bumung khe Irisha. Buisi togwi bwtharkha na bono. Belai khe nukhungo tabuk uana laijak. Khapangni takhuk tei bukhuk song, obo haino mangpilikni bwkhaktwi norokno update phunuknani je thanai sal kisa swkangni je 25 tarikni Sonibarni je patimung, obo hai kheno je laharo obo hai kheno thwilaimani accident wngwi bihik sai tongo sak sak langma ari maya. Kebo phaiwi thungku rwkhwna, mane langma sasui rwkhwna. Swrai swrai abono bihikni khuktwi kasui phaikha bwsai, aswk nisa jinis bo khlaiya, aswk bike rokno bo speed chalokya hinwi sai tongo. Hwnkhe abo to bihik se hwnkhe ba nangwi tongkha, bihik to saimaya wngnai ba bini logi wngwi bihik to kai tongnai bini o bike o to bong bike o, hwnkhe bihik saimano control khe chalogo. Bike rokno aswk speed chalokya ta, hwnkhe kubun borokno phaiwi thutai rw phaikha na Rakesh no. Borokni khao tabuk mithikjak, thwinani mwchangya, kwthang tongkhu hwnwi uansukjak bihik. Nini mwnai bung tongkhu Risa na? Risa bai Rakesh a jaga no on the spot pura jaga no thwiwi borokno logi logi no gari o no malkhungo tubuwi jani ja ja nogo twlangwi bongni mangno kasto khlaijak kha. Hwnkhe o mangplik rok jotono hayungni joto takhuk tei bukhuk song jara malkhung mothornai rok kisa control speed khe ta chalok di, bike wngthung malkhung wngthung jotono nisa jinis rok khlaiwi kebo malkhung rokno ta rom di. Jokhon tei malkhung nwng twijak nisa khlaio hwnkhe one ek din phano mane horsa phano thuwi nwng tobokhe swrangwi tobokhe malkhung no rom di. Kogo ta. Mane wngya khe to wngya, tobokhe wngya wi se omo hai khe langma ari hwnkhe nisa rok kunu khaiwi se abo belai khe uanama singcha. Belai kheno yang Bisramganj ni je o je National High Road, belai kheno oro wngkha thwimani jaga o road soni. Oro wngkha o road wngkha Raikos hwnjago. Sal brum brum no patimung, sal brum brum no accident. Mangpling bisingtwi chwng nugwi tongo. Hwnkhe haino hai last o koimung borokni nukhungni pandrok le tamo bobo hai Christian da Hindu da tamo bobo hai rok? Hindu se. Hindu se na? Kasto rok buphuru khlainani hinwi uansuklai tong? Roibar o se wngano. Roibar panda khlainai na? Bwskang roibar o? Hindu? Hindu. Bwskang roibar o koi tarik khlaikha? Tini 27 bwla na? Bwskang 1 tarik. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, chini takhuk Rakesh ni bihik sao bwskangni 1 tarik, tabuk November, December na October, November o, October, November ni 1 tarik o, first 1 tarik o no bini panda khlaijaknai. Hwnkhe panda o joto amchaini joto takhuk tei bukhuk song rok jotono phaiwi bini nok nukhungo phaiwi jotono chuba phaidi. Tei mane nairwk phaidi, bini pandano mwchang rw phaidi ta. Jara phaina muchung tongnai rok bini pandao phaiwi norok bo kisa chuba phai mano, phai kisa chuba phaidi. Bini nok nukhungo belai kheno tabuk uana chinta kwlai laijak, chawi totra thangya, thwi mwktwrwi thangya wnglaijak tabuk. Belai kheno uanama singcha wnglaijak. Hwnkhe norok phaiwi borokni nukhungno norok chubanani khlaidi. Hwnkhe tini mangpili aswk jora twi nwng swtwng nai tongnai rokno paithago. Hambai, khulumkha.